Hello, ripeng, na·simang sakantikon ia Hello TV News Channel-o rimchaksona gita namniktaia. Da·al salde Sukrobar sal ong·a, tarikde September-ni 27 tarik ong·a. Ia pringni bagoman na·simangna anga adita koborrangko ra·bataiaha, na·simang ia video-ko bon·e niangchina, joljol koborrangko niangna. Skanggipao an·ching Meghalaya a·dokni koborrangko niangchengna. Chang 63-gipa Subroto Cup International Football Tournament 2024-o runners up ong·gipa Meghalaya a·dokni Ri Bhoi a·jani ia Myngken Christian High School Indo-French Football Tournament-o ian Paris-o re·baenggipa November jao kal·na seokako man·aha. Uamang baksa gipin team-rangba ba skulrangba dongpaa, jekoanode seokako man·pagipa donga. Ua skulara ong·aha TG English School Manipur-oni ong·a. Maina uan sub junior category-o Subroto Cup 2024-o champion ong·gipa ong·achim. Dakeming gipin Meghalayani koborara ong·aha ian a·doko rabies sabisiko man·e manderangni siangani batrikribaengon a·doko rorame roenggipa, re·rame roaigipa street dogs-rangko ba achakrangko anti-rabies vaccine su·na gita a·dok sorkariara tik ka·angaha. 2023-oni da·alona achakrangni chikani a·sel rabies sabisiko man·e manderangni siangani sak 27 ga·dapahachim ineba kobor janapatjolaha. Minggipin Meghalayani koborara ong·aha ian Education Department-ni gita SSA school-na skigiparangko sorkarini ning·o kamna rakkianiko ba kamna rakkianio bang·bate bak ra·na cholrangko on·na man·a gita dingtangmancha uamangko kamo rakkiani bilsirangko ra·dodapataha ine Education Minister Rakkam A Sangma Budbar salo parakataha. Dake ong·engon AMSSA STA aro AGHSSA STA dolgnian September 30 tarikni gisepon uamangni chu·gimik dormaharangko on·na nanga ine Meghalaya sorkarini kosako dabiangahachim ineba nikna gita man·a. Dakeming gipin ian Russia aro Ukraine a·song damgnini kobor ong·skaenga. Ia a·song damgnini dakgrikani da·alonaba dontongkujaenga, uandake dakgrikani ong·kuenga. Bristibar salo US-ni President Joe Biden-ni aganani gitade uamang Ukraine aro Russia dakgrikanio jedakode Ukraine dakgrikaniko chena gita man·gen. Ianina US-ara Ukraine-na 8 billion US dollar military aid-rangko aro gital long range munition-rangko, jekon gulirangko on·atna gita parakataha. Beben Europe-ni on·atgipa long range missile-rangko Ukraine a·song da·o donggenchim ong·oba, Ukraine a·songo donggenchim ong·oba uarangko jakkalna gita man·jaengachim. Maina uarangko jakkalgenchim ong·ode Russia je a·songan ua long range missile-rangko on·atahachim ba palatahachim ua a·songko Russia ka·onanggen, ong·jaode Russia ua a·songrangko chadrapnaba donga ingipao Europe-ni ia a·songrangba Ukraine-ko uarangko jakkalenba Russia-ko chadrapna gita on·kujaengachim. Uandake ong·genchim ong·oba ian US dingtangmancha long range-ni je missile-rang gnangchim uarangko ba uarangni gulirangko on·atna gita US-ara tik ka·angkuaha. Ore October jao Ukraine-na support ka·gipa dam 50 a·songrang baksa US-ara meeting-ko Germany-o ka·na gita am·enga ineba koboro parakataha. Orake minggipin Israel aro Hezbollah-ni kobor ong·skaenga. Lebanon a·songko Israel missile pil·e missile-rangchi rocket-rangchi uandake airstrike ka·angani gisepon Israel-ko a·gilsak gimik ong·na am·pilenba warning on·angahachim ba on·anggenchim ong·oba Lebanon baksa dakgrikaniko dontongjaha. Lebanon baksa dakgrikgenchim ong·ode Russia-na dal·bea aro bang·bea gimaani ong·gen inenba a·gilsak gimik ong·na am·pile a·songrang warn ka·achim Israel-ko, indake ong·genchim ong·oba uamang dakgrikkuaha, uarake gogrikanirangko dakangkuaha inenba nikna gita man·a. Uarake me·jasalni bako Israel-ko Hamas dolrangko ian batanggimin 24-ni gisepo ia Israel aro Hamas-ko chadrapangtaiaha. Ua chadrapanganio sak 36 Palestine manderang siangtaiaha inenba koborrango janapataha. Uarake US-ara Israel-na 8.7 billion US dollar-ni military assistance package-rangkoba on·dapataina gita chanchienga ineba koborrango parakataha. Ia pringni koborrangde iarangsan, nisoanina mitelbea.